Yang phaibai di, yango, yango. Je kamio chini Tipra Mothani party office bodong khaimani thang tongo. O banano tisai rinai chini TTAADC ni EM Sir Andra Debbarma, tei chini banano tisai rinai. Bubagra lo. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. Sarmes long live, long live, long live. Sarmes long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki. Asarambari Bidhan Sabha kendroni bisingo Halikleng omo Kola Bagan. Haliklengo tini chini Tipra Mothani kaisa khom khom party office chwng phiyokkha doglam. Omo prai 50,000 khorokni bisingtwi bodolni borokrok contribution rwlaiwi kaham khe oro cemented pillar rwi khub naithok khe tin bo Jindal company ni tin rwi khub kaham khe swnamjak kha. Ebong oro o office ni bisingtwi no Purbo Tokchaya ba mo elaka gana gini ni Nailabari, karon borok oro thanglai su khai phuru o office bisingo no chini bodol ni koklam chwng chaplaini. Oro tini phiyok thani tongo chini Honorable EM Ananto Babu ani gana achukjak, Khowai District Committee ni chini President Rajesh Babu, Zonal ni Vice Chairman Khogesh Babu oro tongo, Sub Zonal Chairman Subhas Debbarma bo tongo, Kola Bagan ni chini jotto adong rok khatung khaja khe borok bo tongo, adong jwk song oro uposthit. Mo party office chwng teibo hai khlai kwbangma jaga phiyoknai. Total area no dol ni control o toni jonogon ni samung ebong Greater Tipraland ni choba no rwklangnani bagwi chwng chaitogwi hambai.